Yo, what's up, Brian and CC? I mean, brother and sister, I'm back again on another point. First, how are you doing? I hope ko umeze bien. You are so cool. Amakuru tugiye kuganira kuno munsi ni kuyerekeye umuririmbyi Natasha La Bamba, La Boss, La Byote, La Mazi. Umuririmbyikazi abikora cyane muri Buja Flavor, abikora cyane muri industry ya music. Ibintu byiwe akora byose birashimisha abantu batandukanye. Tugiye rero kuvuga byinshi kubyerekeye uyu muririmbyi Natasha La Bamba ku bintu bimuvugwa ko muri no miss. Ibivugwa kuri Natasha rero ni biki guys? Reka tugende turamenya utuntu dutandukanye biciye kuri Tamtam Media, biciye kuri channel yacu, mubashe kugira subscribe kugira muronke ibintu bimeze neza cyane. Ibivugwa kuri Natasha ni biki? Natasha biravugwa ko Natasha atariko arakora right now, yafifiye cyane, yazimye muri music. Ibintu byo biteko birasonga mbere, biteko biratera imbere nkuko ibindi byari twari tumenyereye mu minsi yahera. Mutu video twiwe twama tubona kuma post atandukanye ahantu hatandukanye, yakora cyane ku buryo byashimwa n'abantu benshi. Abadada baramukunda, abana benshi twagiye turabona uduposti tw'abana bapostinga basubiramo Natasha teke kujya nyene uduterme tuwe yakunda gusohora. Kubera iki pourquoi pas right now atariko aragira ibyo bintu kugira ashimishe abafanzi biwe? For real turakumbuye ajya ama post we missed that video. That kind of post is just, it's like effective to us guys. So ikindi nacyo kivugwa kuri Natasha ni indirimbo yiwe yagerageje gusohora yitwa Africa. Ni indirimbo yiwe abantu benshi ntibashoboye kumenya ko yigeze no gusohoka. Urumva nta hiti yigeze igira muri Buja Flavor, gusa bamwe ngira bashoboye kubibona, ariko tugerageje kuraba nta hantu na rimwe iri kiravuzwa, nta mahadwe namwe ariko aravuga iyo ndirimbo Natasha yasohoye yitwa Africa. Eske nituzi ikintu cyo cyabaye kuri Natasha? Sinzi probleme yo afise Natasha, kuko turazi ko atabuze amahera yo gusohora video, atabuze amahera yo gusohora audio, kandi ikaza imeze neza cyane. Natasha turabikumbuye cyane ivyo bintu byawe byose wamukora, amaposti aryohera abakunzi ba music. So aharagerageje kuboneka amakomantere atandukanye avuga kuri Natasha, byashoboye kuvuga ko Natasha vraiment aratuveteje, natwe turatumye tumukumbura cyane gose. Vraiment please come back on our game. Haragerageje kuboneka amaposti atandukanye bishoboka ko uwo mumere yigeze kwandika kuri yo posti za Natasha, amakomantere atandukanye bivuze yuko Natasha kurikirana n'ababyeyi n'abapapa bose n'abana bose, nta muntu adakunda Natasha ku bikorwa byiwe yamakora. Yashoboye kuvuga ati umwana wanje arandembeje kuri Natasha, nitumva bya bintu bya Natasha, nitumva utuntu dushasha twa Natasha. Natasha ari hera adukize abana bacu. Haragerageje kuboneka n'abandi batandukanye benshi cyane bivugwa kuri Natasha. Natasha ngo yazimye cyane, navuga niki cyabaye kuri Natasha? Kubera iki n'amaradiyo atamurondera basi amubaze igituma atariko aravuga? Kuko turakumbuye bijya bintu kakanovera ka music kiwe yashobora kuduha. Ni ibintu byinshi dukumbuye kuri Natasha. Sinzi ingorane yoba yarabaye guys. Abantu barashobora kwibaza yuko kubera iki Natasha afise amahera menshi ashobora kurondera abaririmbyi international bihugu bitandukanye, agire nkuko ngo bashiba bagira, nkuko abandi babikora. WC bukuntu bikora, irarondera abaririmbyi batandukanye cyane kandi bazwi au niveau mondial. Ariko pourquoi pas Natasha adashobora kuko ivyo bintu? Nuko adashoboye ubushobozi, nuko adashoboye kuriha uwo muririmbyi, nuko adashoboye promotion. Natasha turazi ko turamwemera, arita ko ari la boss, la byote, ariko pourquoi pas kubera iki adakora ivyo bintu? Ikindi tuzi kwa Natasha nuko Natasha atakanu na kamwe kamurengana muri Buja Flavor. Ibintu byose bya muri Buja Flavor yabikurikirana hafi, ibintu byose ivurugu yose yatezwa kugenda avuze. Turabona ibintu bya Wakadai TV, Landry Sadbi, Akestan, ibintu bivugwa kuri Tetero na Big Fizzo wose, ariko Natasha pourquoi pas we atavuga? Nta ruhaye wabifise. Eske yo batayibona? Ibyo twari tubizi kwa Natasha ko atakanu kashobora kumucika atavuze, adashikirije nawe icyumviro ciwe guys. Nibi twari twabateguriye kuri Natasha. It was Tamtam Media ibashikiriza amakuru ari update ku munsi. Fyonda subscribe kugira ubashe kwironkera ibintu bimeze neza cyane, amakuru ari update aryoshye cyane. Turabakunda guys. Yari Tamtam Media na Brian on microphone guys.